LMKN ini gayanya udah kayak ormas yang suka seluduk kondangan dan packing rendang. Berapa kali kita dikirimkan somasi dan surat seperti ini? Ayo kemari, lebih dekat. Telah menjadi perhatian kami bahwa tempat usaha yang Bapak Ibu kelola telah memperdengarkan karya, lagu, dan musik yang harus memiliki lisensi. Sejak kapan peranai butik hotel pakai lagu? Kita di sini nggak pakai lagu, bapak-bapak ormas, ya. Nah nih, musik kita datang dari Suara Burung yang asli. Atau jangan-jangan Suara Burung Asli pun kalian mau cas. Nah nih, kita pakai suara burung. Kita pengen memberikan suasana alam yang natural kepada tamu-tamu kami. Jadi kami tidak pakai musik di sini. Ngapain kalian kirim kayak gini? Kalian datang nggak? Kalian cek dulu nggak apakah properti yang kalian kirimin ini memang menggunakan musik atau tidak? Ya mungkin mereka kurang aqua kali ya. Nah untuk restoran, lihat ya ini burung asli. Kita pakai suara burung asli. Ya, benar kan?